Нырысь ик примитив со адямилэн но дуннелэн огазе луэмез. Адями ассэ уг адӟы дуннелэсь палэнын, то есть вот со мифологическое сознание, куке вот адями котькытысь адӟе ведӥнъёсыз, например, да, кызьы тани удмуртъёс вӧсяськизы, да, мыныса арамае. То есть примитиве пырто традиционной культураез, то вот фольклорез, пырто нылпиослэсь творчествозэс, Африкаысь калыкъёслэсь культуразэс. То есть со одӥг валатонэз примитивлэн. Мукетыз валатон, куке пичи пинал пичи дырысеныз шудэ крезь, да, музыкаез, да, тунсыкъяське. Со кылзӥське, ну вот, пичи дырысен со скрипкаен шудэ. Со луиз, будыса, со луиз бадӟым профессионал. Яке со пичи дырысеныз суредаськиз и туж зол азинскиз. Сое туж секыт ни кин ке но, кызьы шуод, секыт сутыны. Но вань огшоры калык, кудӥзлэн вот адӟе адямилэсь, художниклэсь суредаськемзэ, да, и со кыстӥське со пала, и со туртте со кадь кариськыны, но со ӧвӧл сыӵе, кызьы шуод, сыӵе ик сюресэз, и со ноку но уз быгаты сыӵе ик зол азинскыны, кызьы азинскиз быдэс улонзэ крезьгурен герӟам адями. И вот вань со как раз третий культура, примитив, кудӥз котьку но туртте сутыны зэмос профессионалъёсты, со котьку но догонять каре. Текстъёс, кудъёссэ уг луы шуыны со фольклор, потому что солэн вань авторез, да. И со шуыны уг луы со профессиональной литература, малы ке шуоно солэн сыӵе ик куронъёс, ну, кызьы шуод, ӟечлыкез ласянь со тунсыко ик уг луы тросэз лыдӟисьёслы. Со куинетӥ культура, третий культура, и сое таӵе тӥни терминэз шедьтӥз, малпаз Кировысь тодосчи Вячеслав Поздеев. Со тӥни асьмеос верамы ни кылбурчиос сярысь, кудъёсыз потӥз, соос малпасько фольклорной амалэн, кыстӥсько профессионалъёс пала, но со понна туж трос дышетсконо, туж трос лыдӟиськоно, и соослэн адӟем каремзы вала, возьматэ, что соос эшшо пуш ласянь ӧз валалэ со тӥни литературной вылӥ ӟечлыко художественной формаез. Соос только соос подражать каро. Но вот озьы тӥни кутско тросэз авторъёс, кылсярысь, ӟуч литератураын вань Николай Гоголь, сое нырысь шуо вал наивный автор, солэсь гожъямъёсыз, ну как, солэсь гожъямъёссэ нырысь кутскыкуз, егит дыръяз соос ӟечлыко ӧвӧл, а собере со азинскиз. Озьы ик вань Михаил Зощенко. То есть со гожъя огшоры калык сярысь, солэн гожъямъёсаз, веросъёсаз возьматэмын именно огшоры калыклэн улонэз, солэн синмыныз. Собере со вот азинскиз, будӥз и быгатӥз уже со тӥни огшоры рабочийёслэсь улонзэ возьматыны интеллигентлэн синмыныз, то есть мукет опцияез воштӥськиз, кызьы шуод, учкон фокусэз. Азинскыны луэ, можно, ну, можно чик отын ик кыльыны куинетӥ культураен. Малы тани та, тани наивная словесность, профессионал луисьтэм кылбурчиослэн гожъямъёссы туж сыӵе азинскизы, вӧлмизы, тодмо луизы, нырысь ик совето вакытэ сыӵе вот авторской редакциын гожъямъёс соос потыны ӧй быгатысалзы. Соку туж зол эскериз рукописьёсыз писательёслэн союззы, редактировать кариз, даже если ке соос потыны мылкыд карысалзы ке, писательёс одно ик со тӥни гуртысь авторъёслэсь текстъёссэс тупатъясалзы, учкысалзы, соос огъя политикалэсь уг-а кошко палэнэ шуыса, то есть соку вал туж зол цензура. А вот 90-тӥ, 2000-тӥ аръёсы со ласянь луиз эрик, адямилэн мылкыд кариз ке, со мынэ типографие но аслэсьтыз гожъямъёссэ поттэ. Малы со тунсыко? Туж тунсыко эскерыны, кызьы улыны быгатэ литературной кыл сяна мукет кыл но, кудӥныз вераське гуртысь улӥсь адями. Тодыны луэ, маин со улэ, мар сярысь со сюлмаське. Тодосчиос понна со туж тунсыко быдэс сӥ, пласт, кудӥз возьматэ асьме калык культуралэсь шокамзэ. Со фольклор кадь ик со тунсыко адямилэн гожъяськем амалыз, кудӥз уг тупа литературной кыллэн радлыказ. То есть со адями кызьы ке но ас сямен кылдытэ выль, кылсярысь, кыл, словоформаос, да. Со мукет малпаськон амал. Тунсыко социологъёслы но, озьы ик лингвистъёслы но со тунсыко. То есть литературной кыл сяна вань эшшо мукет гожъяськон кыл шуыса возьматэ, мукет малпаськон амал. Ну вот, кызьы асьмеос эскериськом котырысь музъемез, шедьтӥськом выль, шуом, пӧйшуръёсты, да, выль тылобурдоосты, со ик сыӵе тӥни асьмеос шедьтӥськом выль малпаськон амалэз, кудӥз улэ гуртъёсын и кудӥз потысал книга, газетэн одно ик тупатыса. Наивная словесность, мон сое валэктӥсько туала удмурт гуртъёсысь авторъёслэн гожъямъёссы. 2000-тӥ, 2010-тӥ аръёсы гуртысь библиотекае, йӧскалык библиотекае, кылсярысь, лыктыны кутскизы профессионал луисьтэм авторъёслэн гожъямъёссы, книгаоссы, сборникъёссы. Ӵемысь со кылбур бичетъёс луо. Малы со сыӵе ӧр кылдӥз? Мынам малпамея, 2000-тӥ аръёсы вӧлмыны кутскиз, котькуд семьяын кылдӥз компьютер. Со тӥни пичи гинэ тиражъем книгаос пото, печатласько, со дуно ик ӧвӧл гожъясь муртлы, но со туж шумпотымон, что вот адямилэн тыршем ужез, гожъям ужез печатласькиз книгаен. Мон эскери нырысетӥ кылбур бичетъёс. 2000-тӥ аръёсысен, даже 99-тӥ аръёсысен потыны кутскизы Глазов ёросын. Учкемея, отын туж ӟеч ужаз Глазов ёросысь библиотека, ужаз отысь литературной кружок. И адямиос гожъямъёссэс библиотекарьёс радъяса поттӥзы кылбур бичет. Нырысь со тӥни бичетлэн нимыз «Кырӟа, вера, сюлэм». И мон сое вот пыр-поч эскери. Нимысьтыз со сярысь ик тӥни мынам уже вань. Собере Глазов ёрос бере туж трос поттыны кутскизы книгаос, кылбур бичетъёс нылкышноос, гуртысь нылкышноос, со Пичи Пурга ёрос. Ну вот, темаоссы соослэн: вордскем шаерзэс яратон, вордскем гуртсэс яратон, нылпиоссэс, семьязэс яратон, сюлэм шугъяськон инкуазьлэн кырсьёмемез сярысь. То есть вот сыӵе тӥни юанъёс валтӥсь луо та авторъёслэн. Удмурт гурт кылбурчиослэсь книгаоссэс поттонын мон нырысь ик вераме потэ, нырысетӥ интыын со «Удмуртия» издательство. Соос потто кылбур бичетъёс но, потто гуртысь авторъёслэсь тодэ ваёнъёссэс. Тани, кылсярысь, потӥз Юлия Козловалэн «Лушкемен» кылбур бичетэз, та тани издательствоын, книга поттонниын, «Удмуртия» издательствоын. Собере туж зол ужаз 2000-тӥ аръёсысен ик ни «Инвожо» журнал. «Инвожо» журналлэн вал аслаз издательствоез. И со туж трос поттаз тунсыко авторъёсты, шедьтӥз, тодматӥз асьме лыдӟисьёсыз удмурт гуртысь кылбурчиосын, веросчиосын но. Собере верам потэ мукетыз туж тунсыко проект, кудӥз кема ар ӵоже мынӥз, со «Ӟечбур» газетлэн пиналъёслэсь ужъёссэс нимысьтыз книжкаосын поттон. Со 2007-тӥ, 2016-тӥ аръёсы, почти 10 ар ӵоже мынӥз, и туж трос отын авторъёс потӥзы, 14, ог 14 автор печатласькиз, соос пӧлын, кылсярысь, Лукерья Шиховалэн пичи дыръяз гожъям кылбуръёсын сборникез потӥз. Потӥз Ольга Трониналэн кылбуръёсын бичетэз. Потӥз Надежда Николаевалэн, но трос мукет егит пиналъёслэн кылбуръёсынызы бичетъёс. Мукетыз бадӟым асьмелэн издательский орган со «Удмурт дунне» газет. «Удмурт дунне» газет кемалась ӧвӧл, кылем арын поттӥз «Нылкышно дауре» бичет. Отын туж трос авторъёс соос бичазы, то есть Удмурт Элькунлэн котькуд ёросысьтыз одӥг-кык ке но авторез соос возьматӥзы, кудъёсыз нылкышноос, кудъёсыз трос аръёс ӵоже гожъясько. Кылсярысь, Зинаида Елизарова соос пӧлын вань. «Удмурт дунне» туж ӟеч, умой возьматӥз котькуд ёросысь талантливой, тунсыко адямиосыз, соослэсь ужам ужъёссэс, тужгес но тунсыко, чебер кылбуръёссэс поттӥз «Нылкышно дауре» кылбур бичетын. Озьы ик верам потэ организациосыз, тани «Шунды», егитъёслэн организациез, огазеяськонзы поттӥз «Кылбурныл» бичет 2015-тӥ арын. Отын со Богдан Анфиногенов литературной отрядэн кивалтӥз и нылъёслэсь ужам ужъёссэс люказ огинэ, и туж чебер бичет поттӥзы кылбуръёсынызы, суредъёсынызы. И вот со тӥни адямиослэн ужам ужзы возьматӥське со тӥни бичетын. Озьы ик вераме потэ мукетыз Богдан Анфиногеновлэн ик проектэз «Удмурт кылбурчи» огин, кудаз трос аръёс ӵоже поттам ужам кылбуръёссэ со огинэ люказ но и тоже поттӥз сыӵе ик нимо кылбур бичет. Собере вераме потэ ёросысь газетъёслэн ужъёссы сярысь. Одно тани кылбур бичетъёс потто Пичи Пурга ёросысь «Маяк» газет, озьы ик потэ Дэри ёросысь «Пригородные вести» газет. Собере вераме потэ эшшо одӥг туж юрттӥсь, асьме удмурт лулчеберетлы, словесностьлы адӟиськыны юрттэ литературной кружокъёслэн ужамзы. И профессиональной писательёс соосын кивалто ке, со эшшо но ӟечгес. 2000-тӥ аръёсы Владимир Котковлэн литературной кружокезлэн ужам емышез потӥз тоже нимысьтыз книгаен. Собере тодмо ни вал 90-тӥ аръёсы Пичи Пурга ёросысь тодмо писатель удмурт Невклад Самсонов, солэн «Пурга гуръёс» бичетэз потӥз, отчы гожъязы Пурга ёросысь тужгес но тунсыко егитъёс, пиналъёс. Вераны луэ, адямиослэсь гожъяськыны мылкыдзэс ӝуткало асьмелэн удмурт газетъёсмы, организациосмы, писательёсмы, то есть уж мынэ. Тани мон туж пыр-поч эскери вал Глазов ёросысь авторъёслэсь гожъямъёссэс, соос потӥзы нимысьтыз бичетэн. «Кырӟа, вера, сюлэм» шуыса нимаське со. Ӵемысь вот со тӥни бичетын поттэмын вордскем шаер сярысь тема, кудӥз герӟаськемын вордскем гуртэзлэн быронэныз. То есть адямиос туж мур куректо, соослэн вордскем интызы ыше, быре шуыса. То есть вот сыӵе проблема. Со туж сюлэмшугъяськытэ адямиосыз, гожъяськисьёсыз, и со гожъяса, со сюлэм вӧсьсэс потто, и всё-таки со верам кыл, со буш уг кыльы. Кыл пыр адямиос асьсэлэсь улонзэс но, улон интызэс турто капчигес карыны, улӟытыны со ик гуртъёссэс. И та тани кылбур бичетъёссэс учконо ке, кылбур текстъёссэс, отын туж трос кисьтэ шуод кушмоятӥсь кылъёс, отын ӧвӧл эпитетъёс, ӧвӧл метафораос, ӧвӧл чебересь образъёс, но адями отын ассэ возьматэ публицист кадь, со ӵемысь вот вӧсь шуыса вера кылзэ. То есть пырак ик вера аслэсьтыз сюлэм шугъёссэ, именно вот мыным возьыт, мон кельтӥ аслэсьтым гуртме, шуэ одӥгез автор, Валерий Корепанов. Вот со шуэ, аслэсьтыз одӥг гинэ малпан отын, со публицистический малпан. И со сое тырше валэктыны кылбур пыр, может быть, мон малпасько, со тани соослэн кылбуран амалзы со кыӵе ке но трибуна выллем-а, мар-а луэ. То есть аслэсьтыз сюлэмшугъяськонзэс со эшшо но яркытгес, кылбур форма кутыса, туртте возьматыны аслаз лыдӟисьёслы, аслаз аудиториезлы, и малпасько, кытын ке но со юрттэ гуртэз возьыны. Жизнетворческой, улон кылдытӥсь кылбуръёс соос. Эшшо мукетыз тодмет: кылбурчиос, соос кыстӥсько профессионалъёс борды. И ӵемысь куто вань со тӥни кылбур текстъёсын эпитетъёс но, метафораос но, соос уже туж удмурт литература понна туж тодмоесь ни, то есть, кылсярысь, жильыртӥсь ошмес ӵемысь пумиське, чагыр ин, пеймыт уй, то есть со тӥни номыр вылез ӧвӧл. И со возьматэ асьмелэн авторъёсмы, малпасько, фольклорной мышлениен, куке вот фольклор текстъёсын нокыӵе но вылез образъёс ӧвӧл. Фольклорной кырӟан кылдытӥсь адями со тодаз вае азьвыл кутэм кыӵе ке но кылъёсты, кылтэчетъёсты, словосочетаниосты, и соосты кутыса, интыеныз воштыса, кыӵе ке но выль текст кылдытэ. То есть солы валтӥсез со тӥни одно ик кыӵе ке но кылъёсты кутыны, со мед кылдоз шуыса именно фольклор кырӟан. Если мукетсэ ке кутӥд, со уже мукетгес луоз. То есть туж традицияысь тӥни зол возиське. А вот наивной авторъёс, гуртысь кылбурчиос, соос озьы ик куто профессиональной литератураысь, удмурт литератураысь тодмо луэм образъёсты, метафораосты, кудъёсыз уже пыӵамын ни. То есть соослэн малпанзыя именно вордскем шаерез возьматӥсь кылбуръёсын одно ик кулэ луыны сыӵе тӥни словосочетание чагыр ин. Вот, вордскем шаер яке. Хотя вот уже кирпичикъёс соос басьто профессиональной литератураысь, соос отчы кыстӥсько. Мынам вот вань текстъёс, кытын мон ӵошатӥсько, кызьы Александр Белоногов, кудӥз гожтӥз «Адӟыны гинэ» кырӟанэз, ой, кылбурез, «Адӟыны гинэ» кылбур. Сое кырӟан кариз Геннадий Ганьков. Со тӥни гурез, со кырӟан туж зол, туж зол вӧлмиз удмурт калык пӧлы, сое яратыса кырӟало, и вань со тӥни кылбурлы подражать карон случайёс сыӵе. Кызьы адями вот басьтэ дась текстэз и ас понназ сое ачиз сямен переделывать карыса выль кылбур кылдытэ. Александр Белоноговлэн кылбураз «Адӟыны гинэ, хоть шорад ке но учкыны», отын главной идея-то мар бордын. Мон уг куриськы тынэсьтыд номырзэ, да? Мынам, мон шумпотӥсько, тон вань шуыса улонам. Мон шумпотӥсько, мон быгато тонэн ӵош сылыны ке но. А вот вань сыӵе кылбурчи, Глазов ёросысь, солэн, так, уг янгышаськы, Людмила Лукина. Со тоже сыӵе кылбур гожтэ. Тани со отын всё-таки, видимо, кышномуртлэн нимыныз куре аслэсьтыз собеседникзэ, яратоно муртсэ луыны чыркемгес и хоть со мукет сяменгес со тӥни кылбурез берыктэ, тани лу кужмогес и одӥг пол ке но хоть чупа. Ӧвӧл ке мылкыдэд милемын асьмеос ӵош луом шуыса, ойдо соку возьматы пырак, тынад люкиськемед потэ шуыса. То есть мед луоз сыӵе воргорон, кыӵе решительный, решительный. Вот, то есть тӥни, со тӥни публицистический идея туж яркыт адӟиське профессионал луисьтэм кылбурчиослэн текстъёсазы. А вот если ке литератор ке профессиональный, со, конечно, кылбураз туж трос смыслъёс пыртэ, яке со уг возьматы сыӵе яркыт, сыӵе, кызьы шуод, синмад ик аслэсьтыз малпанзэ. Вот, со тӥни малпаськытэ. Тани эскерыса гуртысь гожъяськисьёслэсь текстъёссэ, одно ик ӵошатыны кулэ соосты, соослэсь ужзэс, гожъяськемзэс профессиональной литераторъёсын. Нырысь ик профессиональной литератор со аслыз коньдон поттэ гожъяськыса, то есть со постоянно гожъяське, гожъяське, постоянно со совершенствоваться кариське, тодмо ачиз кадь ик ужась муртъёсын, то есть со пыриське сообществоосы профессиональной. То есть со ас понназ гинэ уг улы. Одно ик пусйыны кулэ солэсь ужъёссэ, литераторъёслэсь, да, вот профессионалъёслэсь легитимизация мед ортчоз шуыса, одно ик мед лыдӟозы мукет адямиос, дунъет мед сётозы. Критикъёс кыӵе ке но гожтэт, кыӵе ке но статья гожтозы, сётозы кыӵе ке но премия, пыртозы писательёслэн огазеяськоназы. Вот соку ини писатель луэ профессионал. А нош непрофессиональный любитель автор со гожъя нырысь ик аслэсьтыз мылкыдзэ кисьтон понна, солэн, может быть, вот тросэз авторъёс верало, сюлэмзэс либатон понна, со кыӵе ке но психотерапиялэн кыӵе ке но вот люкетэз, именно вот пуш мылкыддэ поттон, да? Ог люкетэз вань сыӵе. Пуш мылкыддэ поттон, сюлэмдэ капчиятон. Ӵемысь профессионал луисьтэм автор со ӧвӧл нокыӵе кусыпъёсыз ачиз кадь ик гожъяськись муртъёсын. Ӧвӧл нокыӵе но, трос со, ӵемысь солэн тодон-валанэз дугдэ, вот, тужгес но популярной авторъёсты со тодэ, профессионал писательёсты. И соослэсь адӟем каре. Адямиос туж трос кутскизы гожъяськыны, куке соос школаез ортчизы, ортчизы кружокъёс пыр. И вань соослэн школьной программаысь профессиональной писательёсты тодӥзы. И вот соосты адӟем карыса гожъяны кутскизы. Ну вот со нырысь вамыш. Кин ке но со вамыш бере кыкетӥ лэсьтэ и быгатэ потыны профессионалъёс пӧлы. А кин ке но озьы ик кыле аслаз пичи сэрегаз, гожъя аслыз ачиз, и тани потӥз ке пичи гинэ бичет, солы уже со шумпотон, и солэн ӧвӧл амбициосыз именно пырыны писательской союзэ, кылсярысь. Малпан, валтӥсь идея: профессиональной но непрофессиональной искусствоез валэктон понна, да, тодман понна со, мед сое дунъялозы мукет адямиос. Мед валалозы, мыным кельшиз со ӟеч шуыса. Даже соку Нико Пиросмани, кудӥз всё-таки наивный автор, да, со, ну вот, сое ноку но, нокызьы но уг луы пыртыны профессионалъёс пӧлы, но со шедьтӥз аслэсьтыз сюрессэ, со луиз тоже оригинальной. То есть со кылдытӥз аслыз, вот, куинетӥ культура, кудӥз уже ӧвӧл фольклор, но со ноку но уз луы профессионал, солэсь, ну вот, учконо ке суредъёссэ, перспективазэ со, то есть, ну вот, валаны луэ, что солэн ӧвӧл образованиез, кудӥз юрттэ солы суреданы. Вераны ке, асьме удмурт наивной авторъёс пӧлы мыным туж кельше Валентин Агафоновлэн кылбуръёсыз. Со туж, вот, валаське, что со вообще лыдӟемын ӧвӧл удмурт литератураез. И со туж тунсыко текстъёс кылдытэ, паймымон. То есть вань аслаз почеркез. Кудӥз возьматэ, со номыр но уг тоды ке, но со, тем не менее, со туж тунсыко. Аслаз сямен со вот малпаське, ас сяменыз. Вот. То есть вот сое дунъяны, конечно, кулэ адями, кудӥз вала туж ӟеч, мар со профессиональное искусство, сое искусствоведъёс со бордын тыршо туж. Удмурт кылын котькуд кыл туж дуно. Тем более, куке со кельтэмын бумага вылэ, то есть со возьматэ, что вот асьмелэн культурамы, лулчеберетмы улоз на эшшо. Со главное, мед луоз лыдӟисез, гожъясез вань. Ну вот и мукетыз мон верай ни вал малпан. Та ведь кылбурчиос, гуртысь кылбурчиос, наивной авторъёс, со нырысь ик гуртэз нуись адямиос. Соослэн, малпасько, нырысетӥ радэ уг поты кылдытыны именно чеберлыко произведение. Малпасько, со кылбур пыр соос кыӵе ке но асьсэлэсь сюлэм вӧсь карись малпанъёссэс потто. Сыӵе вот одӥг конкретной идея. Например, бырем гуртэз кызьы ке но утёно, шуэ Валентин Агафонов. Солэн верамезлы оскыны луэ, и со вот семьяез, солэн улэмез возьматэ, что вот соос пушкысь гуртсэс азинтӥзы. Яке со тӥни Пуро гуртысь кырӟась кенакъёс, кылбурась кырӟась кенакъёс, со как бы вот Пуро гуртын со чеберлыко улонзы луыса, асьме доры лыктӥзы трос тунсыко адямиос Ижевскын, кудъёсыз азинто удмурт культураез, со ик, кылсярысь, Светлана Пикулева, да, телеведущая, радиоведущая, Алексей Пикулев, рэпер, то есть Маша, Мария Векшина, гожъяськись. Гуртын ке тунсыко лулчеберет пӧзе ке, со кытчы ке но эшшо палькаське, со азинске, со чеберта асьмелэсь, чебергес каре улонмес. Сыӵе тӥни вуоное мынэ озьы тӥни. Именно как поступок. Со не просто как чебер кыл, да, тунсыко образ. Со, скорее всего, улыны юрттӥсь инструмент.